lagi bersama saya di DKL Channel. Pada video kali ini saya akan memberikan tutorial cara mengupgrade RAM laptop dengan mudah dan cepat. Oke, sekarang mari simak video saya yang satu ini. Oke teman-teman, sebelum mengupgrade RAM, saya akan unboxing RAM terlebih dahulu. Nah, ini di sini saya sudah membeli RAM laptop. Ini sebelumnya sudah pernah saya unboxing ya teman-teman, jadi sudah terbuka. Nah, ini RAM-nya. Oke, di sini spesifikasi dari RAM ini adalah 8 GB, kapasitas 8 GB ini. Kemudian PC 4 ini harus disamakan dengan laptop yang akan kita upgrade. Jadi laptop ada beberapa tipe atau macam. PC ada yang PC 2, PC 3, PC 4. Nah, di sini saya menggunakan PC 4 ya. Kemudian kecepatannya ini tertulis 3200. Ini tipe memori SODIMM. Jadi laptop itu tipe memorinya menggunakan tipe SODIMM ya. Jadi harus kita ketahui agar tidak salah beli. Jadi laptop sama PC itu beda RAM-nya. Nah, kalau laptop itu seperti ini ya. Yaitu kecil, cuma segini ya. Berapa? 2 jari ya, 2 jari saya. Kalau RAM PC itu beda lagi teman. Ya mungkin lebarnya sama ya segini, cuma panjangnya mungkin 2 kali lipatnya ini ya. Oke, sekarang apa saja peralatan yang digunakan untuk mengupgrade RAM? Ini RAM-nya saya taruh sini. Nah, untuk peralatan yang digunakan dalam mengupgrade RAM itu cukup simpel ya. Saya di sini menggunakan ini saja ya, Drei atau obeng. Kalau di sini namanya Drei atau obeng min plus. Nah, ini ada banyak. Nanti saya akan menggunakan yang ini mungkin yang plus atau kembang. Oke, jika teman-teman ingin membeli RAM ini, saya akan memberikan link pembeliannya di deskripsi ya teman-teman. Dan semua peralatan yang saya pakai juga saya akan berikan linknya. Sebelum kita lanjut video ini, sebaiknya kita cek terlebih dahulu kapasitas RAM yang ada pada laptop ini. Oke teman-teman, kita terlebih dahulu cek kapasitas RAM laptop sebelum di-upgrade. Caranya yaitu dengan klik kanan di bawah ini. Ini kita klik kanan, kemudian kita task manager. Nah, sekarang coba kita perbesar terlebih dahulu. Nah, oke, ini ya teman-teman. Kita lihat. Jadi memori di sini saya cuma menggunakan memori 4 GB ya teman-teman, ini ya di pojok ini. Ini berarti 4 GB. Ini di sini saya menggunakan memori 4 GB. Untuk kecepatan ini di 3200 MHz. Jadi di RAM yang ini tadi saya akan pasang. Bentar ya teman-teman, saya fokusin. Oke, nah ini spesifikasinya sama seperti di laptop saya. Jadi ini spesifikasinya, nah ini 3200 ya, sama seperti di laptop saya. Nah, ini tipe SODIMM ya. Oke, selanjutnya kita bongkar laptop
ini. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Tadi saya menggunakan ini ya teman-teman, saya ganti. Nah ternyata laptop saya itu kecil ya bautnya, kita memakai yang ini. Oke, kita pasang, kita buka terlebih dahulu. Ini kita simpan ya teman-teman, jangan sampai hilang. Ini ya teman-teman, kita bedakan. Jadi ini baut yang ada di depan sini, di sini teman-teman, di depan. Kalau yang panjang ini di tengah. Nah sekarang kita akan memisahkan yang panjang dengan yang pendek agar tidak tertukar. Kalau tertukar nanti casing laptop itu akan jebol, bisa jebol teman-teman. Panjang juga ya teman-teman. Jadi yang pendek itu di depan, 4 ini depan, ini di depan. Yang lain panjang ya. Di sini saya upgrade RAM laptop merek Asus gitu. Nah oke, selesai, kita selesai melepas semua. Kemudian kita bongkar saja pakai kuku. A few moments later. Oke teman-teman, ini sudah saya buka ya. Jadi tipe yang saya upgrade ini laptop Asus A516J. Nah oke, nah ini ya teman-teman, slot dari RAM yang kita beli tadi, yang kita beli ini kita pasangkan di sini ya. Bedanya PC itu di sini teman-teman. Jadi ini kan sekatnya ada di sini. Ini PC 4 itu sekat di sini. Jadi ini laptop jika sama tipe dengan RAM yang kita beli pasti akan cocok. Nah, masuk kan? Kalau tipenya beda, misal PC 3 kita belikan PC 4 RAM laptop. Nah, otomatis tidak bisa dipasang soalnya ininya berbeda. Oke, selanjutnya kita pasang. Sampai bunyi kita tekan klik. Nah, sekarang kita tutup covernya, kemudian kita pasang baut terakhir ya. Kita pasang baut terakhir yang ada di depan ini, 4 baut terakhir. Sebenarnya nggak usah kencang-kencang ya teman-teman, biar tidak jebol di depan. Ini kalau salah panjang pendeknya juga bisa jebol teman-teman, jadi kita harus hati-hati ya. A few moments later. Oke, selesai. Mari kita cek kapasitas RAM yang sudah kita pasang tadi. Teman-teman, kemudian cek kapasitas RAM yang sudah kita pasang tadi ya. Jadi coba kita cek apakah bertambah RAM-nya. Kita klik kanan, kemudian task manager. Nah ini di sini kita pilih yang kedua ya teman-teman, kedua ini. Di sini kita perbesar ini ya.
di memori 11,7 GB. Ini di sini juga sudah tertulis 12 GB ya. Nah ini 12 GB, jadi kita tambah 8 GB ya tadi, 4 tambah 8 jadi 12, ini tetap 3200. Jadi teman-teman semisal lebih dari 3200 tapi spek laptop atau PC kita di 3200 maksimal, maka akan menyesuaikan pada spek PC. Dari segi harga itu speednya lebih tinggi, lebih kencang, itu lebih mahal. Jadi kita harus cek terlebih dahulu ini speed RAM bawaan laptop. Jika di sini 3200 maka kita beli yang 3200 saja, tidak perlu yang lebih tinggi. Di sini tidak akan bisa terbaca yang lebih tinggi daripada ini. Ini sudah tertulis slotnya 2/2. Oke teman-teman, jadi begitu cara mengupgrade RAM laptop dengan mudah. Jadi jika ada pertanyaan bisa tulis di kolom komentar di bawah. Jangan lupa di like, share, dan subscribe. Sampai ketemu di video saya selanjutnya. Terima kasih.